Yn yr adran yma, rydym yn gweithio yn y maes Beirianneg Sifil. Rydym ni'n dylunio ac yn cynnal y rhwydweithiau angenrheidiol sy'n cynnal ein cymdeithas ac yn galluogi ein trefi a'n pentrefi i weithio. Pan fyddwch chi'n teithio o gwmpas Gwynedd, mi fyddwch yn mynd ar hyd ffordd sy'n cael ei chynnal gan waliau a'i chario gan bontydd. Yn aml, YGC fydd wedi dylunio neu adeiladu'r rhain. Os ydych chi'n teithio yn bellach na Gwynedd, mae'n bosib byddwch chi'n dal i gael y bydd o waith YGC gan ein bod yn gweithio efo awdurdodau eraill, fel cynghorau sir ar hyd a lled y wlad, Llywodraeth Cymru a chwmnïau yn y sector breifat. Mae bywyd llawer o brosiectau yn dechrau yn y swyddfa. Rydym yn defnyddio nifer o wahanol becynnau cyfrifiadurol i ddylunio fel bo'r angen. Dyma esiampl o raglen sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer dylunio a phrofi strwythur pont. Rydym hefyd yn defnyddio pecynnau cyfrifiadurol ar gyfer dylunio prosiectau ffyrdd a chreu delweddau ar gyfer cynlluniau mwy. Cam nesaf y prosiect yw dod â'r dyluniad yn fyw. Dyma ni yn uwchraddio pont ddôl a gosod pont droed newydd yn Llanberis yn ddiweddar. Hyd yn oed ar ôl i'r gwaith adeiladu ar safle ddod i ben, gyda strwythur fel pont neu ddarn newydd o lôn yn rhan o'r rhwydwaith ffordd, nid yw hyn yn ddiwedd y stori i ni. Mae ganddo lawer o gytundebau i wneud yn siŵr fod ffyrdd a phontydd yn ddiogel pob diwrnod, ac mae gwaith cynnal a chadw yn cael ei wneud ar hyd oes y strwythur. Er enghraifft, mi rydyn ni'n archwilio pontydd yn rheolaidd, yn profi cyflwr wyneb y ffordd ac yn monitro cyflwr pethau fel rhwystrau diogelwch ar y ffordd a rhwydi ac angorau ar wyneb y graig. Efallai nad ydy rhan fwyaf o drigolion Gwynedd yn sylwi neu yn ymwybodol fod y gwaith yma yn mynd yn ei blaen, ond diolch iddo, mae ein siwrneau dyddiol o A i B yn ddiogel ac yn rhwydd a dyda ni ddim yn gorfod meddwl ddwywaith cyn neidio i'r car.